Sib ntsib hnub no ib tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav rov qab los mus tham dua ib zaj xwm txheej hais txog txoj kev txom nyem los ntawm txoj kev mus ua vaj ua tsev, tsis ua tib zoo saib mem toj mem av, mus nyob tau rau mem toj mem av tsis zoo, nws muaj peev xwm ua rau peb lub neej txom nyem, muaj txiab muaj nkeeg, muaj ploj muaj tuag yam ua ntu zus, ua rau tau txoj kev lwj siab, txoj kev tu siab, txoj kev txom nyem quaj ntsuag, kawg lub siab lub ntsws nkaus. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav los tham zaj xwm txheej no rau peb sawv daws tau mloog. Nws kuj yog ib zaj muaj tseeb kawg nkaus li. Yog li sawv daws ho txav los mloog kuv tham thaum lub hauv paus los yog thaum pib mus txog rau thaum xaus, seb nws ho yuav muaj lub ntsiab lus zoo mus li cas thiab seb yuav ua rau peb yuav tau khaws coj mus ua ib txoj kev kawm paub zoo li cas rau peb lub neej, kom peb txawj siv ntawm peb lub neej kom txhob ntsib txoj kev txom nyem zoo li zaj xwm txheej no. Tsoom phooj ywg, zaj xwm txheej no nws tshwm sim los ntawm xyoo 1980, nyob rau lub zos Tiaj Nqeeb, sab xeev Xeev Khuam, teb chaws Los Tsuas. Kuv ib tug phooj ywg lub npe hu ua Tswv Choj Thoj, nws tau muab tham qhia rau kuv, kom kuv muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog laug lub caij lub nyoog. Yog li ntawd kuv yuav muab tham rau peb sawv daws tau mloog, txawm tias kuv tham tej qho ho tsis raws li nws tham qhia rau kuv los sawv daws kuj lam mloog seb nws ho yuav zoo li cas. Phooj ywg Tswv Choj nws hais rau kuv hais tias, nyob rau xyoo 1980, kuv niam thiab kuv txiv peb ua lub neej kuj khov kho. Nyob rau lub sij hawm ntawd, kuv niam kuv txiv uas yog yawg Xov Txais Thoj kuj yug peb muaj peb leeg tub ob leeg ntxhais lawm. Peb peb tug tub yog peb tug hlob thiab ob tug ntxhais yog ob tug yau. Peb kuj nyob rau ib lub chaw los yog ib lub quav tsev nyob nrug ntawm txoj kev tsheb deb thaj tsam li ntawm 200 mev. Peb nyob peb lub tsev ntawd peb kuj noj qab nyob zoo, ua qoob loo puv txhab, tsiaj txhu puv nkuaj, muaj nyuj sib nraus, twm sib nraus, muaj nyuj thauj nees ris, nrov nroo ntws, tsis tshaib tsis nqhis. Me tub me nyuam sawv daws noj qab nyob zoo, tsis muaj txiab muaj nkeeg, raug khaub thuas los kuj raug xwm teb xwm chaw. Los txog rau lub yeej ceeb xyoo 1980 ntawd, kuv muaj hnub nyoog thaj tsam li 5 xyoos. Tab tom txog lub caij plaub hlis ntuj, ntuj qhua teb nkig, uas yog peb Hmoob lub sij hawm los yog lub caij hlawv teb. Mus hlawv teb hav zoov, kub hnyiab hav tauj hav nqeeb kub peb hnub peb hmos, twb tsis tuag vim yog caij ntuj qhua los yog ntuj qhua teb nkig cua fiv ntws. Muaj ib hnub kuv txiv tau mus hlawv teb los txog, lub sij hawm tav su, kuv txiv tau muab lub teeb ntais cev rau kuv hais tias, me tub, koj sim ho mus rauv taws kom ciaj ib pliag kuv los ua su peb noj los yog txiv los ua su peb noj seb. Lub sij hawm ntawd thaum ntawd yus me yus yeej tsis tau rauv taws dua, tiam sis txiv hais li ntawd, raws li yus ib txwm pom yus niam yus txiv rauv taws, lawv mus nqa tes nqeeb coj los zes rau qhov cub, ces mam txais rau cov taws cig xwb. Yog li kuv thiaj pom hais tias kuv niam thiab kuv txiv lawv tso ib pawg nqeeb nyob rau tom qab txhab, nyob rau lub nkuaj nyuj. Kuv thiaj khiav ceev ceev mus txog ntua tom qab txhab, Kuv mus lauj kiag tau ib tes nqeeb kuv txawm txhuam teeb ntais ze. Ze xav hais tias yuav nqa los mus rauv taws. Thaum kuv ze tes nqeeb cig kiag lawm, cua kuj hlob kawg nkaus, tshuab tes nqeeb cig tuaj kub rau kuv txhais tes, ua rau kuv tsis muaj peev xwm nqa tau tes nqeeb los, kuv kuj muab tes nqeeb pov rov qab mus rau tom qab txhab lawm. Yog li thaum ntawd tes nqeeb kuj tau kub mus tod, tiam sis kuv khiav los tsev lawm, kuv los txog kuv kuj tsis qhia kuv niam thiab kuv txiv. Lub sij hawm thaum kuv los nyob tau thaj tsam li ntev kawg kiag los 10 nas this xwb, hnov hluav taws kub tom txhab tuaj nrov nroo ntws. Kuv niam thiab kuv txiv lawv mam li sib tw dhia tuaj mus hais tias hluav taws kub txhab lawm. Yog li ntawd thaum ntawd lawv kuj qw zej qw zog tuaj sib pab tua, sib pab tiv thaiv hluav taws yam coob kawg kiag. Tiam sis thaiv npaum li cas los ua rau hluav taws kub peb lub txhab nplej txhab pob kws, tej cooj qaib cooj npua nkuaj nyuj tej kub hnyiab tag nrho, tiv thaiv tsis tau. Kwv tij neej tsa tuaj sib pab thaiv lub tsev, qhov kub hnyiab ntawd nyob nrug ntawm lub tsev thaj tsam li 10 mev xwb. Tuaj sib pab thaiv lub tsev ua rau lub tsev kuj tsis kub hnyiab. Thaum tej qoob loo kub hnyiab tag nrho lawm, xyoo ntawd kuj ua rau peb tsev neeg txom nyem kawg kiag, mov noj tsis muaj, qoob loo yuav los pub tej qaib tej npua los tsis muaj, ua rau peb tsev neeg los mus rau tej tsiaj tej txhu puav leej tshaib plab tag nrho, yeej vim yog tim yus tsis paub tab. Dhau li ntawd, peb yuav noj los yeej yog tej niam hlob txiv ntxawm, tej niam tais dab laug, niam tais yawm txiv, lawv pub peb noj thiab peb mus thov ib yig noj ob peb kawg mov, ib yig ob peb hnab mov coj los rau peb noj dhau xyoo. Ces thaum dhau lub xyoo ntawd los rau xyoo 1981, kuv niam kuv txiv txawm xav hais tias nyob rau qhov ntawd nws yog ib qho twb muaj ib qho teeb meem txaus ntshai kawg nkaus lawm, thiab dhau li ntawd los nws nyob nrug ntawm txoj kev tsheb kam mus los thauj qoob thauj loo, nws kuj yog nyuaj kawg nkaus. Kuv niam kuv txiv thiaj tau muab peb lub tsev tshem coj los mus nyob rau ntawm ntug kev tsheb, los mus nyob rau ib thaj tsam chaw dav fo, txaus ua vaj, cog txhiam laj txhiam xws, cog txiv hmab txiv ntoo, muaj npoo av thaj tsam 1 hais taj, peb kuj los mus nyob tau kaj siab lug thiab. Xav hais tias los nyob qhov no ces yog qhov zoo tshaj plaws lawm no. Ces lub sij hawm thaum lub 2 hlis ntuj 3 hlis ntuj, kuv niam kuv txiv kuj tau los mus npaj ua vaj ua tsev, los mus tsa peb lub tsev tiav log rau xyoo 1981 thaum lub 3 hlis ntuj. Ces txog lub 4 hlis ntuj tab tom txog yog lub caij los yog lub sij hawm cog qoob cog loo, ua liaj ua teb. Kuv niam kuv txiv thiaj tau mus pw liaj pw teb lawm, tso kuv thiab kuv ib tug tij laug hu ua Kawm nyob hauv tsev. Lub sij hawm ntawd kuv tus tij laug muaj hnub nyoog thaj tsam 9 xyoo rau 10 xyoo ntawd. Nyob hauv tsev txoj hauj lwm tseem ceeb yog pub qaib pub npua, kwv dej kom puv tej thoob, txiav taws ib hnub ib fij, tuav txhuv ib hnub kom tau ib cog txhuv txhawm rau qhov kom tau mov noj. Yog li ntawd ces niaj hnub niaj hnub ua hauj lwm, muaj ib hnub kuv tij laug txawm mus ev dej los tab tom yog lub sij hawm hnub ntseg, tshav ntuj nrig. Ua cas kuv tij laug kwv lub nyuag raj kaus, cov raj txhuas luaj nkaus ncej puab los yog loj zog ncej puab neeg laus ntawd, kwv ib raj dej los txog ntua qhib kiag qhov rooj. Ub, ntsia tom tag ntuj, tib tug nab mas loj li loj dub nciab, luaj nkaus caj npab, taum nplaig nkawd nkuav khiav yeev tom tag los. Peb lub tsev kuv txiv ua mas yog tom tag sab qaum tsev sab pem rau lub txaj qhuas rau ces qaum tsev sab pem sab qab nrad yog ib lub txaj rau peb cov kwv tij pw. Los rau sab qab cub yog lub txaj kuv niam thiab kuv txiv pw. Sab qaum cub yog muaj ib lub qhov txos loj qhov txos me, muaj ib lub txee txawb lauj kaub tais diav nyob rau sab puab tag. Sab txuas ntxiv ntawm lub qhov txos los, los yog lub qhov txos loj ntawd los yog lub txee dej, txawb peb lub thoob dej rau niaj hnub mus ev dej kom puv peb lub thoob ntawd niam thiab txiv los teb los thiaj tau siv. Ces thaum ntawd ces ntsia ub, tib tug nab dub nciab ces taum npleeg nkawd nkuav tsa taub hau qhov caj dab puav txev los mus piav yeev los nce kiag tom qhov txos los. Kuv tij laug wb nyob tim qhov rooj ntsia ntuj txaus ntshai tiag tiag. Wb kuj thaub qab kiag los tom no, los nyob zoj xwb nab nkag loo los mus nce kiag saum qhov txos tej lias los mus nce kiag ob lub thoob dej, rau kiag taub hau hauv dej haus kiag ib thoob ib pas, tawm plaws saum lub ces kaum tsev poob nrov khauj sab nraud lawm. Wb sib tw dhia los mus tom kev no, tom kev tsheb, ua cas rov loo mus txog tsis pom qhov twg lawm. Txaus ntshai tiag tiag. Ib chim tsaus ntuj, niam thiab txiv los txog ntua, wb tham qhia niam thiab txiv, niam thiab txiv lawv kuj txhawj xeeb kawg nkaus vim yog peb Hmoob txoj cai yog muaj ib tug nab los hauv tsev lawm luag hais tias yuav muaj vij muaj sw. Yog li ntawd niam thiab txiv lawv thiaj tau mus tsawv neeb tuaj ua, tsawv kiag tau ib thaj neeb tuaj ua kiag. Ua tag nrho txiv neeb hais tias, Ob, nej lub tsev tsis muaj vij muaj sw dab tsi, tiam sis yog tshuav tej niam tej txiv los yog tshuav nej niam nej txiv los yog peb yawg nws yuav noj yuav haus xwb. Hais tias teem ua li thaj tsam li ib lub hlis, yog tsis muaj vij muaj sw, tsis muaj nab muaj qav los vaj los tsev lawm ces mam ua li ntawd. Ces kuv txiv thiaj li npaj kiag tau ib lub hlis, peb kuj nyob ntsiag to tsis muaj nab muaj qav los vaj los tsev lawm. Thiaj li npaj kiag tau ib tug nyuj los ua kiag nyuj dab rau peb yawg tag nrho. Ob, nyuam qhuav ua kiag nyuj dab tag nrho tau muaj thaj tsam li tsib rau hnub xwb, ua cas hnub ntawd tab tom yog lub sij hawm 7 8 hli ntuj, peb sawv daws puav leej nyob hauv tsev txhij txhua, lub sij hawm ntawd kuv tseem tsuav tsuav zaub npua ntawm tag. Ub, ntsia tim qab txag tib tug qav kaws loj li loj daj rhuv luaj nkaus txhais khau teb naj npawb kaum ntawd, nkag tib tug tav yees npaum nkaus cov phaw twm uas thaum yuav tso sib nraus qaij loo sab qaij loo sab los mus los rau kuv ntag thaum ntawd. Ces kuv ntsia zoo zoo qaij loo sab qaij loo sab los txog ntua ntawm kuv, kuv xuas rab riam tib xyeeb nws pov rhees pem toj rov qaij loo los ces kuv tawm plaws nraum zoov, kuv txiv tseem fiab fiab kawm nraum zoov. Kuv kiag kuv txiv los txog ntua qav kaws piav yeev rau peb txhua leej txhua tus npaum nkaus li yog nws yuav los tom peb ntag. Ub, zoo li no kuv txiv los txog ntua kuv txiv kuj los ntuas los txaug tau ib co xov txheej muab ib co xyab hlawv tag rau muab lub cib laug yawm coj mus pov tseg lawm. Coj mus pov tseg kiag lawm xav hais tias ntshe yuav tag li ntawd. Ua cas tau kiag ob hnub tom qab xwb lub sij hawm ntawd peb tseem noj noj mov noj hmo, lub sij hawm noj hmo mas peb Hmoob nyob rau lub sij hawm ntawd yeej tsis muaj teeb los yog muaj fais fab yuav taws nra paug li txheej niam no, tsuas yog taws lub nyuag teeb roj av los yog teeb khuam cig luj liav noj mov xwb. Ces peb noj noj mov ces kuv niam pheej tias pab, ua cas tus miv no pheej los nce kuv ko taw luaj ne. Thaum ntawd peb kuj yug muaj me nyuam aub me nyuam miv pawg lug thiab. Kuv niam pheej xyeeb, kuv niam pheej hais, ua cas ib ntsis xyeeb npaum cas lawv pheej rov los nce ko taw, mam li tsaws hlo lub nyuag teeb khuam xauj ntuj, tib tug qav kaws loj npaum nkaus tus qub los nce ko taw thiab, los nce kuv niam txhais ko taw thiab. Tsam no txaus ntshai kawg kiag, tej tug loj li loj. Kuv txiv lawv kuj muab rov qab, muab lub cib laug yawm kiag rov qab ntuas ntuas coj mus pov tseg lawm. Dhau li ntawd los lub siab tsis hwm, thiaj li mus hu kiag tau ib thaj neeb rov qab tuaj ua kiag tag nrho. Txiv neeb kuj hais tias tsis muaj dab tsi, muaj qhov phem qhov tsis zoo lawv kuj muab lawb tag lawm thiab. Ces thaum ntawd ces tsis hais dab tsawg hnub li lauj. Koj mus txoj kev twg los txog ntua koj qhib plho tim qhov rooj ces yeej muaj kiag tej tug maum qav kaws loj li loj ces yeej nkag taum npleeg nkawd nkuav txoob xob ntxeg npaum nkaus cov phaw twm yuav sib nraus ces piav yeev los rau koj ho qhov ncauj yeej tawm nkawd nkuav xwb ntag. Txaus ntshai kawg kiag, peb tej me tub me nyuam sawv daws mus txoj kev twg los mas lub sij hawm thaum twg los qhib plho lub qhov rooj mas yeej ntsia ntsoov tim lub qab txaj qhua tias yuav muaj ib tug qav kaws tawm los xwb los yeej yuav tsum muaj txhua txhua zaus li na. Ces o, los ces yeej muaj teeb meem zoo li ntawd ua ntu zus los mus ces los txog kiag rau lub sij hawm yuav noj peb caug, lub sij hawm sawv daws tab tom faus teb yeeb zom zaws lub 10 hli ntawd ces kuv ib tug kwv ntxawg txawm chiv mob kiag. Mob ces mob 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 ces mus hoo maum zoo li khees lawm, rov los txog tsev yeej tsis khees li. Ces ua los txog rau lub sij hawm thaum noj peb caug tag nrho lub 1 hlis ntuj, ua rau tus kwv ntawd tau tag lub neej txoj sia mus kiag lawm. Ces sawv daws kuj nyob lub vaj lub tsev no mas txhua leej txhua tus li lauj. Yeej muaj mob tas sim neej, koj sawv tsees kuv pw nthi, tij sawv tsees kwv pw nthi, muam sawv tsees nus pw nthi, me tub me nyuam sawv tag nrho, niam thiab txiv pw nthi tas sim lub neej thawm niaj thawm xyoo. Yeej zov mob thawm niaj thawm xyoo lub vaj lub tsev no li xwb na, yeej tsis muaj ib lub hli twg los yog ib hnub twg yuav tsis tau zov mob li na, yeej mob txhua leej txhua tus, koj sawv kuv pw, kuv sawv koj pw, saum lub lav mob thawm niaj thawm xyoo xwb na. Ua rau peb lub neej peb txom nyem kawg nkaus. Mus ua liaj ua teb los muaj muaj mob ua tau tsawg, mov noj tsis txaus noj dhau xyoo. Tsiaj txhu qaib npua tu tsis tau, tu tau npaum cas muab coj los ua neeb ua yaig coj los siv kho mob kho nkeeg tag nrho. Sawv daws txom nyem kawg kiag, peb yim neej los txog lub yeej ceeb no. Ces los txog rau xyoo 1986, thaum ntawd lub sij hawm ntawd muaj ib tug muam yau txawm chiv mob, mob heev kawg nkaus. Niam thiab txiv zov cov yau thiab zov tus muam ntawd mob nrom siav nrag hauv tsev. Kuv thiab kuv tij laug wb txawm mus pauv zog, tab tom txog lub caij sij hawm uas sawv daws tseb nplej txaws nplej zom zaws. Wb txawm mus pauv zog ua teb lawm. Ces muaj ib hnub ntag, wb los los txog, kuv tij laug nws txawm lawv qab, kuv ho ua ntej. Los ces tab tom los txog nraum zoov nraum kev tsheb, xov ib lub vaj, peb xov lub vaj loog, qhib kiag rooj vag tom no ces yeej ntsia ntawm lub qhov rooj mus rau hauv tsev yeej pom yog tias tais teeb. Ua cas kuv los tab tom tsaus ntuj, ntuj tu siav nrho uas ntsia neeg pom tsis tshua tseeb lawm. Kuv los txog nraum kev tsheb nraum no ntsia mus hauv tsev, ua cas teeb cig luj liav pom kiag tib tug neeg tu zam tej hlab se liab vog pw kiag xyab ntawm qhov chaw luag tias lub lav ploj lav tuag ntawm tus ncej tas. Pom kiag tej nyuag phem tej tsis zoo nyob txhij nyob txhua, kuv txawm xav hauv lub siab tias ub ntshe mus teb ib hnub los lawm ntshe kuv muam mob mob tsis zoo los cas. Tiam sis cas kuv nkag los tsis muaj ib tug neeg li, thaum ntawd xyov kuv niam thiab kuv txiv lawv mus dab tsi tag lawm, tsuas rauv taws lub liav ntawd xwb. Kuv nkag los kuv yeej pom tseeb tseeb tiag tiag ntag. Nkag kiag los kuv yeej ntsia ntsoov yog lawm, kuv zam kiag sab pem, kuv xav tias ntshe yog ua cas ho zoo li lawm. Kuv yeej tu siab kawg nkaus, lub kua muag yeej poob nthav. Kuv dhau plaws kuv ev ib kawg zaub npuas, kuv mus txo kiag kawg zaub npuas tom tag. Kuv rov qab loo los txog ntua, rov los los zoo li yeej tseem pom. Kuv los kiag zaum kiag ntawm ntug cub, ua cas kuv los tshuab kiag taws cig, ob, ho tsis pom dab tsi li. Ho du lug tej ntawd ho tsis muaj dab tsi, kuv thiaj xav tias npab, yeej pom tiag tiag ua cas ho zoo li. Zaum no xyov yog dab tsi lawm, tiam sis kuv yeej khaws twj ywm cia nruab siab tsis qhia niam qhia txiv tsis qhia leej twg li na. Ces nyob zoj pom zoj li ntawd tau muaj tib vas thiv los yog xya yim hnub ntawd xwb ces kuv tus muam ntawd tag kiag lub neej txoj sia coj los tso kiag li qhov chaw kuv pom ntawd lawm ntag. Tu siab kawg nkaus tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Lub neej no peb txom nyem kawg siab kawg ntsws kiag. Mov noj tsis muaj, lam noj mov kws cawm txoj sia xwb. Dhau kiag qhov ntawd los lawm, tom qab tuaj rov qab hu neeb hu yaig tuaj saib lub vaj lub tsev tag, kuv thiaj tseem nco zoo hais tias hu tau ib tug txiv neeb tuaj ua neeb mas ua kawg lub siab lub ntsws tag nrho ib sim neej tiag tiag. Xws li tuaj txog ntua thaum muab peb vas kiag ib tse hais tias coj los koom los yog coj los vas ua pawg es yuav kho peb ib tse kho lub vaj lub tsev. Kuv tseem nco tau tias ib tug txiv yawg tuaj ua neeb mas ua muaj ceem tiag tiag thiab muaj peev xwm kawg nkaus. Xws li nws tseem muaj rab peev xwm tias thaum muab peb vas tag nrho ntawd nws kom lawv muab kiag ib tug aub, thaj tsam cov aub uas twb loj tsawv ntawd, hlais kiag caj dab ntshav mas txhuav nrov txhej tuaj, nws nqus kiag cov ntshav ntawd tsuag peb tsev neeg, tsuag peb lub vaj lub tsev tshab plaws tag nrho. Nws yeej hais tias nws thaj neeb no ces ua rau peb nyob kaj siab thiab zoo mus tag sim neej tsis muaj mob muaj nkeeg lawm no. Tiam sis tom qab tag nrho thaj neeb ntawd los los tej xwm txheej nab qav los tsev nws yeej tseem heev npaum li qub, yeej ua ntu zus, ua rau peb tsev neeg cia li swm tej nab tej qav ntawd. Thaum pom los hauv vaj hauv tsev cia li xav tias yog tej teeb meem me me lawm xwb, tsis nco qab ntshai tsis nco qab dab tsi lawm. Nyob los tau ob xyoos tom qab xwb, kuv ib tug muam yau hnub nyoog thaj tsam ob xyoos chiv mob kiag, mob nthawv nthav tau muaj xya yim hnub xwb, kuv tus muam ntawd tag kiag lub neej txoj sia lawm thiab ntag. Ua rau peb lub neej txom nyem yeej ua ntu zus, lub neej yeej sawv tsis taus li. Ua li ntawd los vij swv tej nab tej qav yeej los npaum qub, neeb yaig niam thiab txiv yeej ua npaum, ua txog thaum kawg tseem rov ua kiag dua ib tug nyuj dab rov qab rau txiv yawg thiab. Ua tas los yeej npaum li qub, nab qav yeej los npaum qub li. Khaj ib hnub ob hnub los kiag ib tug nab, ib hnub ob hnub los kiag qav, tej hnub mas los txhua txhua hnub li na. Ua rau peb yeej tsis nco qab ntshai txog li lawm thiab, pom thaum twg ces xuas cib laug lawv xuas pas yawm kiag pov tseg lawm xwb. Ces los txog kiag rau xyoo 1988, ib tug kwv ntxawg chiv mob kiag, mob nthawv nthav tuag kiag lawm thiab. Yog peb txoj kev txom nyem mas ua ntu zus yeej tsis muaj hnub xaus, txoj kev muaj txiab muaj nkeeg yeej tsis muaj ib hnub hais tias lub vaj lub tsev los yog tsev neeg yuav tau nyob kaj siab lug luag nqhuas li. Hnub twg los yuav nrhiav neeb nrhiav tshuaj thawm hnub thawm hmo xwb. Ces thaum ntawd ces kuv txiv ntshai heev lawm lauj, tej me tub me nyuam muaj mob thaum twg tuaj ces yog txaus txhawj txaus ntshai xwb. Ces xyoo 1988 ntawd ces kuv txiv thiaj li tag tswv yim nrho, ces thiaj li tias ub zaum no ces txaus ntshai heev lawm no ces kuv thiaj pom kuv txiv fiv yeem ntag. Ib xyoos ces fiv ib lub yeem ib tug nyuj ntawd. Thov kom ib xyoos puag ncig los tsev neeg noj qab nyob zoo, tsis muaj txiab muaj nkeeg, tsis muaj vij muaj sw ces pauj ib lub yeem los yog ib lub yeem nyuj kiag. Ces ub fiv yeem xyoo ntawd nyob ib xyoos kuj noj qab nyob zoo tiag thiab tau pauj kiag ib lub yeem nyuj. Ces thaum pauj kiag lub yeem tag nrho tawm kiag xyoo 1989 ntawd ces ub yuav vij sw rov npaum qub li thiab los nab qav rov npaum qub los li thiab. Ces tab tom txog lub sij hawm xyoo 1989 xaus, 1990 tawm tuaj lub sij hawm noj peb caug tag nrho, thiaj li kuv txiv thiaj mus hu kiag tau ib tug yawm txiv tuaj ua ib thaj neeb. Tuaj txog ntua tus yawm txiv no lawv tsuas cav tias txawj ua neeb thiab ua neeb leej leej. Ces kuv txiv thiaj li hu kiag tuaj txog ntua kuv txiv thiaj li, kuv thiaj pom hais tias kuv txiv rau kiag ib rooj cawv thov yawm txiv kom yawm txiv ua tib zoo txheeb saib xyuas lub vaj lub tsev saib ua cas yuav muaj kev ntxheb ntxhov kev nyuaj siab tag npaum li los nyob tau muaj 10 lub xyoo hauv lub vaj lub tsev no yeej tsis muaj ib xyoos hais tias yuav tau nyob ntsiag to los nyob kaj siab lug li. Ces hais sib tham tag nrho ntsia yawm txiv nce hlo thaj ua neeb lawm. Yawm txiv ua kiag neeb txog ib tag hmo nqis kiag los kuv los kuj tsis tsaug zog mloog lawv tej laus sib tham. Nqis kiag los kuv tsuas hnov kuv txiv thiab yawm txiv lawv sib tham saum lub rooj cawv. Ces yawm txiv hais rau kuv txiv hais tias, Ob, me vauv na, raws li kuv thaj neeb kuv ua saib koj lub vaj lub tsev no mas hu ua lwm yam dab tsi tsis hais, tiam sis kuv xav hais tias koj lub vaj lub tsev no tej zaum koj los nyob tau rau luag txoj kev lawm. Koj los nyob ntis luag txoj kev tawm tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus lawm. Tej zaum nyob txuas ntxiv mus los yuav zoo li qub na, txoj kev nyuaj siab yuav tsis kawg. Kuv xav lawm hais tias tej zaum koj lub vaj lub tsev yuav tau tshem na, tshem mas koj thiaj nyob kaj siab. Saib koj nyiam qhov twg tag kis kaj ntug wb mam mus saib mus nrhiav mam mus xyuas ib qho chaw rau koj tshem koj lub vaj lub tsev ntawd. Ces tag kis kaj ntug kuv, yus yeej nrog nraim yus txiv, yus ncawg ncawg yus txiv ces yus txiv mus qhov twg yus yeej mus. Kuv thiaj li ntsia ntsoov tus yawm txiv thiab kuv txiv nkawd sib coj kiag mus txog ntua tom ib qho chaw nyob ntawm peb qhov ntawd txav dhau ntawd lawm sab tod thaj tsam li 40 mev. Nkawd thiaj mus saib saib ib lub zeeg tiaj. Tus yawm txiv ntawd thiaj hais rau kuv txiv hais tias, saib koj puas nyiam qhov no. Yog nyiam no ces koj mus nrhiav ib tug pas los rau kuv, koj ntsuas kom zoo zoo na koj tus pas na. No ces kuv txiv mus txiav kiag tau ib tug pas los ntsuas zoo zoo muab rau yawm txiv, kuv pom yawm txiv muab ntua nplawm ntua nplawm ntua nplawm ncig tag nrho ib thaj tsam ntawd los cev kiag rau kuv txiv, koj ntsuas soj tus pas no zoo li cas lawm no rau kuv txiv. Kuv txiv ntsuas kiag tag nrho kuv txiv tias, ub, ua cas zoo li ntev tshaj puas tas lawm? No ces yawm txiv tias, koj ntsuas zoo zoo mas saib yog ntev tshaj los yuav cas mas. Kuv txiv, ntev dua lawm tiag. Ces yawm txiv tias, no ntag lauj me vauv lauj, qhov ntev tshaj no ntag lauj, koj los nyob qhov no ces koj ua neej ces kaj siab lug li no mas no na. Ces thaum no ces mam rov qab los txog tom tsev, yawm txiv mam los ntsia ntsia peb lub tsev tom no, yawm txiv mam tias, ntuj, me vauv lauj, tos koj lub tsev no nyob es muaj mob tag ib sim neej, ua rau koj txom nyem kawg lub siab lub ntsws nkaus. Koj sim saib pem koj qaum tsev no saib muaj dab tsi koj puas pom? No ces kuv txiv hais tias, koj hais muaj dab tsi? Thiaj los saib ces yeej paub yeej pom sab qaum tsev ntawm peb lub tsev pem ces yeej yog lub roob toj ntxa kiag peb tus kwj tse li ob dag ntawd pem ces ntxa yeej ua phiaj viam dua ntais pem lawm xwb. Ces thiaj li los nyob lub tsev no thiaj muaj mob tas npaum no. Yawm txiv tias tos mob mob npaum no los vim yog koj los nyob rau cov qab ntxa no ne, nyob rau luag txoj kev luag niaj hnub tawm tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus ne, los nyob txiav luag mem toj mem av, luag thiaj tsis pom zoo thiaj ua rau koj muaj mob tag npaum no ne. Koj lub tsev no yog tsis tshem tsis tau na. No ces thaum no ces kuv txiv lawv thiaj tau tshem kiag peb lub tsev mus hla sab ntawd rau sab tod, peb mus ua kiag ib lub tsev rau sab tod lawm. Ua cas thaum peb mus nyob lub tsev sab tod lawm ces xav kom muaj mob twb tsis muaj lawm. Muaj los tsuas yog tej khaub thuas khaub nkeeg xwm teb xwm chaw txawj mob txawj zoo lawm xwb. Ces peb mam li mus txawm peem mam khwv tau noj mam tsis txom nyem lawm mam ua neeg nyob kaj siab, tsis muaj kev nyuaj siab tsis muaj txiab muaj nkeeg lawm. Tiam sis thaum paub li no ces tu siab kawg nkaus yeej vim yog peb los nyob rau lub quav tsev ntawm cov qab ntxa ntawd tau 10 lub xyoo ua rau peb cov neeg xiam lawm plaub leeg. Qhov no yog ib txoj kev tu siab kawg nkaus. Txoj kev zoo yog txoj kev peb dim los ntawm txoj kev phem. Txhais tau tias peb tshais lub quav tsev los mus nyob li no lawm yeej yog ua rau peb kaj siab ntau thiab lub neej mam li sawv taus rov qab los tsheej neeg li teb li chaw. Ces zaj dab neeg no tus phooj ywg no muab tham los xaus li no rau kuv, kuv muab tham rau peb sawv daws tau mloog. Nws kuj yog ib zaj ua kev paub rau peb sawv daws txhua leej txhua tus hais txog txoj kev yuav mus ua peb lub cuab yim neej, mus ua peb lub vaj lub tsev. Tshwj xeeb tshaj plaws yog peb cov hluas nyuam qhuav yuav poj niam tub sev, yuav npaj tawm vaj tawm tsev, yuav mus nyob yus, yuav cais tej laus tej niam tej txiv. Yog li ntawd thaum yus mus nyob, mus ua vaj ua tsev yuav tsum thov tej laus neeg, tej paub tab hnov xaiv, lawv mus pab saib yus tej mem toj mem av, saib yus tej vaj tej tsev tej chaw uas yus yuav ua vaj ua tsev, seb nws puas zoo. Nws yeej yog ib feem xyuam, yog tias yus mem tau mem toj mem av zoo, yus mus ua lub neej los yog ua lub tsev rau yus txoj kev khwv noj khwv haus yeej sawv taus zoo dua. Ho yog hais tias mus nyob rau mem toj mem av tsis zoo, yus mus khwv npaum li cas los yus lub neej yeej tsuas muaj hais tias poob tsag zuj zus lawm xwb. Ua txog thaum tau txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv, kev muaj mob muaj nkeeg, ua rau tej tub tej ki tau tag lub neej txoj sia mus lawm yam ua ntu zus. Qhov no yog ib txoj kev peb sawv daws yuav tsum tau ceev faj thiab yuav tau ua tib zoo saib, ua tib zoo xyuas na. Mas zaj xwm txheej no yog ib zaj muaj tseeb kawg nkaus kuv muab tham rau peb sawv daws mloog laug lub caij lub nyoog los no. Sawv daws ho muab khaws coj mus mloog thiab ho coj mus kawm ua ib txoj kev paub siv ntawm peb lub neej mus kom peb txhob ntsib txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv zoo li tus phooj ywg lub neej dhau los kuv tau muab tham los rau peb mloog ntawd, kom peb thiaj li nyob kaj siab lub neej thiaj sawv taus muaj nyiaj muaj txiaj, muaj tsiaj muaj txhu, ua lub neej thiaj khov xwm teb xwm chaw, xav tau yam twg khwv los thiaj tau yam ntawd. Yog li ntawd kuv muab tham los xaus li no, txawm qhov twg kuv ho tham tsis txhij tsis txhua raws li qhov tshwm sim muaj tseeb hauv lub neej los twg twg ho paub los ho muab tham qhia txuas ntxiv rau peb sawv daws ho paub ntxiv thiab. Kuv ho tham qhov twg ho tau tshaj los yog tham tau qee lo ho tsis zoo los sawv daws kuj zam lub txim thiab. Lwm niaj lwm zaus tshuav lwm zaj lwm qhov xwm txheej kuv paub kuv mam rov qab coj los tham rau peb mloog dua ntxiv lawm yav tom ntej. Thov kawg, qhov kawg no thov kom sawv daws tsuas muaj txoj kev sib hlub sib pab, txoj kev noj qab nyob zoo, muaj lub dag lub zog khov kho, khwv noj khwv haus kom noj qab pw tsaug, noj qab pw sov xwb na tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na.